Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gigi Aramukti dari Prodi Teknik Mesin. Saya di sini akan menjelaskan tentang hukum satu termodinamika pada kulkas mesin pendingin. Nah, di sini ada dosen pengampu saya, Pak Haji Jojo Sumarjo. Kenapa saya memilih kulkas? Karena kulkas alat sehari-hari kita untuk menyimpan makanan ya. Nah, next. Di sini ada anggota kelompok saya, ada 10 orang ya, dan saya sebagai ketuanya. Bagaimana sih kulkas bekerja? Gimana ya? Nah, kita simak selanjutnya. Next. Di sini ada konsep materinya untuk di dalam kulkas itu ya. Nah, di sini itu ada liquid, cairan atau gas yang menguap menyerap kalor. Yang kedua itu ada liquid yang mengembun melepaskan kalor. Next. Nah, ini dia ada Rudolf Celsius yang penemu penemu hukum termodinamika 2 yang berbunyi kalau berpindah dari suhu tertinggi ke suhu rendah untuk menyampai kesetimbangan. Nah, itu dari pernyataan dari Rudolf Celsius. Next. Nah, di sini ada apa aja sih yang di dalam gelas itu? Contohnya ya ada evaporator sama kayak kondensor sama kompresor sama pipa color. Nah, di sini kondenser itu ada di belakang kulkas yang panas tabung itu loh. Nah, di sini ada evaporator itu ada di dalam kulkasnya itu. Kan kondenser ini kan kayak ada di belakang kulkasnya itu yang ada panas-panasnya gitu lah, yang dipegang panas itu. Nah, itu namanya kondenser. Evaporator itu ada di belakangnya. Di dalam kulkasnya itu dong. Nah, kondensor itu dalam kondensor dan evaporator itu ada cairan cairan pendingin atau yang kita kenal freon yang namanya ilmiahnya CFC atau refrigerant modern modern yang ramah lingkungan. Ini ada CFC itu sebutannya ada chlorofluorokarbon yang disebut CFC. Next. Nah, di sini ada selanjutnya ya ada pipa color sama kompresor. Nah, pipa color itu ada pipa-pipa kecil yang ada di dalam kulkas itu. Nah, untuk kompresor itu ada biasanya tuh di bagian bawahnya. Nah, kompresor, kompresor itu ada ulang ulang ulang. Nah, di sini tuh saya belum menjelaskan tentang siklus kerjanya ya. Nah, siklus kerjanya di evaporator itu di dalam kulkas, tekanan sangat rendah. Freon yang tadinya cair berubah menjadi gas. Proses ini, penguapan ini menyerap panas dari dalam kulkas. Sehingga freon freon yang menjadi gas sekarang panas dan bertekanan rendah. Next, ada pipa color ya, pipa color dan kompresor. Nah, untuk kompresor itu ada mesin listrik yang menempatkan pada gas vegan atau freon ya. Untuk pipa color itu ada menghubungkan kondensor ke evaporator. Nah, untuk kompresor, kompresor menempatkan gas tekanan naik atau naik drastis atau suhu ikut juga sangat panas. Untuk kondensor yang ini, mana yang ini? Kondensor nih, gas panas yang
bertekanan tinggi untuk mengalirkan ke kondensor. Nah, itu tugasnya dari kondensor. Ini ya, evaporator. Nah, tadi yang saya udah jelaskan, jadi apa siklus kerjanya si evaporator itu kan tekanannya sangat rendah menjadi freon yang tadinya cair kan menjadi gas. Nah, freon yang jadi gas itu menjadi panas dan tekanan rendah jadinya. Nah, next. Nah, kompresor ya. Nah, nah, kom nah, saya di sini akan membahas kompresor. Di dalam kompresor, freon dimanfaatkan menjadi gas dengan suhu dan tekanan tinggi. Tekanan tinggi. Nah, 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 di sini saya akan membahas tentang kompresor ya. Di dalam kompresor, freon, freon yang dimanfaatkan menjadi gas dengan bertekanan naik drastis atau suhu juga ikut sangat panas. Nah, itu dia contohnya dari kompresor. Next. Nah, di sini ada kondensor ya. Itu pada bagian belakang kulkas. Freon dengan suhu tinggi pada kondensor dilepaskan pada udara di luar kulkas. Nah, gas panas bertekanan tinggi ini mengalir ke kondensor. Nah, nah, di sini kipasnya itu meniup ke udara luar, jadi ya, udaranya itu keluar, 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 keluar gitu. Gas melepaskan panas ke udara, makanya ke belakang kulkas selalu hangat. Kenapa selalu hangat? Karena pembuangan gasnya itu di belakang. Next. Nah, di sini ada kondensor dan evaporator ya. Nah, kan kondensor itu kan ada tekanan dan suhu tinggi. Untuk evaporatornya ada tekanan dan suhu rendah. Nah, ini untuk penjelasannya ya. Di sini ada saya sudah buatkan gambarnya ya. Next. Nah, cukup sekian dari kelompok kami. Apabila ada kekurangan dan kesalahan, terima kasih.